Bon apremidi, nou a dir bon apremidi tou bann ki ale pe swiv nou lor televizion. Nou ankor pe pran supplementary appropriation. Lor mo lalis, mo ti a kontan demann okenn manm ki an dezir pou koze, in the interest of time, ki nou anvizaze fini by 5 er, e nou pou donn at least enn 10 minit par manm pou delibre. So, bann ki anvi koze, fer konnen la pou nou met zot non lor lalis, silvouple. Ok. Ok. Onorab Georges, ou ti next, ou pou rezerv ou drwa pou koz apre? Ok. Laparol a ou, Onorab Georges. Mersi, Mister Speaker. Bon apremidi, Mister Speaker. Bon apremidi tou bann manm onorab e tou dimoun ki pe swiv nou. Mister Speaker, sa mosion ki devan nou, li enn ki ase sinp. Anefe, tre sinp. Pe demann ratifie enn seri mezir, enn seri peyman ki'nn gagn fer, oubien enn seri koupir ki'nn gagn fer, malgre ki dan kontex enn bidze, se zis apropriasion ki nou regarde e non pa koupir depans, me dan sa ka, toulede, li ena enn rol pou zwe. Sa 34 nou ki isi dan Lasanble Nasional, Mister Speaker, nou 34 dimoun ki ena enn loportinite extraordiner e nou devret rekonet ki nou 34 dimoun ki inportan. Akoz se zis nou ki lezislater, e enn bann latas ki nou gagn demande pou fer koman lezislater, sinon latas pli inportan ki nou gagn demande pou fer koman lezislater, se pou apropri larzan pou ki ladministrasion, lexekitif ek zidisier, li kapav depanse. E sa, se enn rol ki personn ankor dan pei napa. Se zis nou. E zis nou ki kapav fer sa. Alor, li inportan ki anmezir ki nou pe deliber lor apropriasion, ki se swa enn bidze pou enn lane, oubien ki se swa bann bidze siplemanter ki arive tanzantan, ki nou gard sa antet, ki nou travay ki nou gagn demande pou fer, se enn travay ki nob e se enn travay ki nou merit fer an plenn konsians e avek tou respe ki sa i amenn. Sak ladministrasion ki vinn dan pei pou amenn enn bidze devan Lasanble Nasional. Sak ladministrasion ki vinn dan pei pou amenn bidze siplemanter dan Lasanble Nasional. Sa, it's a given. Li bizin mars koumsa, akoz nou rezim konstitisionel i dekre ki li pou mars koumsa. Ladministrasion i propoze, me se nou ki apropri sa larzan pou zot fer sa ki zot inn propoze fer. Li kler, neanmwin, ki enn mazorite dan enn Lasanble Nasional, ler sa mazorite i mazorite ladministrasion ki o pouvwar, li pou pas sa bidze plizoumwin, sinon exakteman manier gagn propoze, akoz sa, ankor enn fwa, se lafason ki kiksoz i deroule. Me pa neseserman devret koumsa. Par exanp, li kapav ena enn koabitasion kot ladministrasion napa mazorite dan Lasanble Nasional, e li pou bizin fie lor sa mazorite ki pa kontrole pou permet li apropri larzan oubien ki pou aproprie larzan pou li kapav depanse. E mo dir sa, Mr Speaker, pou nou realize ki, parey mo dir taler, sa travay ki nou fer, li enn travay nasional. Li pa enn travay partizan, li pa enn travay US oubien LDS, me enn travay nasional. Akoz enn gouvernman ki'nn gagn elekte pou administre enn pei, li bizin enn bidze pou li administre pei avek. Anefe, ler mo ti demann enn kestion avek Minis Finans semenn pase, mo ti felisit li akoz mo ti dir ki mo kontan ki inn gard sa nivo kontinite ki bizin existe lor nivo finans, me sertennman li devret existe dan tou bann domenn ant enn ladministrasion avek enn lot. Akoz ladministrasion i vini, Mr Speaker, ladministrasion pou ale, nou pou fer politik, nou pou dir, parey nou, nou ti dir ler nou ti lor lot kote latab, zot zanmen zot pou retourn dan gouvernman ankor, e parey zot, zot fek dir bomatin. Me sa nou konnen i politik. Natirelman, lepep Seselwa inn fini aprann ki li ena pouvwar pou sanz gouvernman ler li anvi, e kontan pa kontan, sote pile, lepep Seselwa pou sanz gouvernman ler zot war li neseser pou sanze. Sa ki inportan, neanmwin, se ki nou realiz non selman kontinite, e ki lefet ki gouvernman i ale, gouvernman i vini, me striktir i reste parey, me nou osi rekonnet ki apard enn ou de kiksoz, napa okenn diferans ant enn gouvernman avek enn lot. Tou gouvernman ki vinn o pouvwar, li anvi travay pou byennet lepep. Tou gouvernman ki vinn o pouvwar, li ena enn lintere travay dir. Tou gouvernman ki vinn o pouvwar, li anvi kit sa pei ler voter i dir li kit sa pei dan enn meyer landrwa ki inn trouv li. So, evantielman, sel kiksoz ki sanze, se filozofi enn parti politik. Apard sa, tou kiksoz i reste exakteman parey. Ou i devret reste exakteman parey. Filozofi politik pou sanze. E nou'nn vwar diferans ant sa de filozofi politik dan sa de dernie eleksion. Nou ena lor enn kote, enn gouvernman ki krwar dan prepar striktir, fer sir ki bann striktir Leta, non selman bann striktir tanzib, parey bann batiman, bann semin, etsetera, por, me osi bann striktir intanzib, responsabilite, etsetera, i gagn met an plas premie, avan ki ou pas lor partaz larises. In other words, kwi gato, build up enn lekonomi solid e apre partaze. E sa se, obviously, LDS. E lor lot kote, ou ena enn gouvernman ki son filozofi toultan, li pa'nn sanze, ki son filozofi se regard dimoun. Regard dimoun an premie, parey zot kontan dir, met zom o sant devlopman. Regard dimoun an premie, regard welfare dimoun, fer sir ki zot ena tou sa ki zot bizin, me non pa regard kwi gato, fer lekonomi solid neseserman an premie. La lasel diferans, mo bann zanmi, ant zot avek nou. E tanzantan, tanzantan, ler linfrastriktir pou'nn tonbe e kiksoz pou dan enn defayans, lepep Seselwa pou vot pou sa gouvernman pou vinn an plas, pou li rebuild lekonomi e rebuild linfrastriktir. Tanzantan, ler sa gouvernman inn fer tousala, lepep Seselwa pou dir, pou vot pou enn gouvernman ki pou dir, prezan anou depans sa larzan ki zot inn akimile. E sa, Mr Speaker, se sa ki nou apel the peaks and troughs of governance. Gouvernman pa flatline li. En pei zame i flatline, akoz ler i flatline, i mor. I up and down. Tanzantan ou pou gagn enn ki pou monte, enn ki pou desann. E se sa larises en pei. E mo dir sa ozordi akoz inn fatig mwa inpe, tournir ki deba inn pran bomatin. kot nou pe fer tou kiksoz black and white. Basically, US good, LDS bad. Ler zot, zot inn koze, e lor nou kote, LDS good, US less good, ler nou, nou koze. E sa se enn, li pa fer zistis a sa mosion ki devan nou ozordi, li pa fer zistis a travay ki nou bizin fer koman en Lasanble Nasional ler nou gagn demande pou regard enn bidze e pou aprouv enn bidze, mem si li enn bidze siplemanter e mem si li ti pou nou bidze siplemanter si eleksion ti'n al dan enn diferan fason de mwa pase. Se nou ki ti pou pe propoz sa bidze ozordi e se nou ki ti pou vot pou li. E tousala, Mr Speaker, i amenn mwa pou dir ki akoz tou sa bann kiksoz, nou koman bann manm Lasanble Nasional, nou ena enn responsabilite, enn responsabilite ki nou lor sa kote latab, nou'nn desarze toultan, mem ler nou ti ena mazorite dan Lasanble, me nou pa ti kontrol State House. E sa responsabilite se zame pou vot down enn bidze, toultan swa ou vot an faver, swa ou abstain. Me ou napa drwa vot down enn bidze akoz lepep inn vote pou sa gouvernman vinn travay, li bizin gagn enn bidze, ou bizin donn li son apropriasion ki li bizin. Lor enn kote, enn gouvernman ki konstrir, lor lot kote, enn gouvernman ki depanse. Lor enn kote, enn gouvernman ki sey responsabiliz son pep, ki'nn kout li ser, ki'nn kout nou ser. Lor lot kote, enn gouvernman ki plito fer enn pep vinn depandan lor gouvernman e ki pou eventually kout zot ser. Me sa li pa zis enn kestion Sesel sa, Mr Speaker. Ou war sa partou. Ou war sa Lamerik, Prezidan Trump ki kote drwat, li akiz tou bann demokrat, koumkwa zot sosialis, zot kominis, zot anvi zis depans larzan Leta. Nou war sa Langleter ozordi, ant Labour avek Konservater. Labour fek pas enn bidze ki pou donn plis larzan, Konservater pe sote pile. Nou war sa Lafrans, nou war sa Moris, nou war sa partou. Sa se kiksoz ki nou bizin viv avek. E donk, Mr Speaker, mo ti ava swete ki anmezir ki nou pe proceed la apremidi, nou gard sa antet. Anefe, Lonorab Trevor Louise, bomatin, inn fer nou rapel ki Bel Air, anmezir ki nou, nou ti ankor pe regarde ki manier pou fer car park avek lakaz pou bann dimoun, li avek son tim, zot ti pe pas devan laport dimoun, ti pe ekout sa ki zot ti ena pou dir. Sa i montre sa stark difference ant nou de filozofi politik dan sa Lasanble Nasional e dan sa pei. Me pa devret koumsa. I devret ena inpe dan toulede kote. E anefe, nou vwar, e isi Sesel li pa enn lexsepsion, parey nou pou vwar apre ki tou sa retorik inn gagn dir e ki travay koumanse, nou pou vwar ki finalman sa de filozofi i rezwenn dan milie, in the centre parey nou dir, kot sak gouvernman pou bizin kwi enn bout gato e sak gouvernman pou bizin partaz enn bout gato. Ou pa pou kapav ena zis enn ki zis kwi e lot ki zis partaze. Pa pou marse e listwar inn montre nou ki sa pa pou marse. Tou gouvernman pou vinn avek plis supplementary budget. E mo anvi warn mo bann zanmi lor lot kote latab ki ozordi zot pe kritik sa supplementary budget, akoz sa se nou supplementary budget ki nou finn prepare. Ah, ki manier nou pa'nn anploy dimoun, ki manier nou'nn gagn tou sa bann larzan ki'nn reste, etsetera. Bann zanmi, zot pou amenn enn supplementary budget zot. Plizier supplementary budget dan sa de trwa lannen ki devan nou. E dan sa supplementary budget, krwar mwa, ki i pou ena larzan ki zot inn apropriye, me ki zot pa'nn kapav depanse e ki zot pe demann cut back. Inn toultan ena e pou toultan ena. Alor, anou ena enn tipe plis limilite, anou pa tro kras anler, akoz demin, sa lakras pou tom lor noumem. As night follows day, se sa ki pou arive. Mo ti a kontan, Mister Speaker, apremidi dir, e mo krwar mo devwar pou dir, ki wi, LDS inn kit pouvwar avek enn lekonomi extrememan stab e extrememan solid, avek growth right across the board, parey mo ti dir semenn pase. 7.5% dan tourism, 7.5% dan, 3.5% dan manufacturing, 3.5% dan fisheries, 7.5% dan manufacturing, 32% dan IT, et cetera, et cetera, et cetera. 800 milyon rezerv, to linflasion ki ba. Pa vo lapenn nou vinn lager avek sa bann figures, akoz i vre. I vre. E mo swete ki ler zot, zot kit pouvwar, ki nou lekonomi ava osi performan, osi bien, akoz se koumsa ki nou pei pou kapav devlope. I pa enn kestion ki enn pou konstrir, lot pou kraze, oubien enn pou kraze, apre lot pou vinn rekonstrir. E sa i amenn mwa a enn pwin ki i fatig mwa, fatig mwa enn kantite. E sa se enn linpresion ki nou anvi donnen, nou isi dan Lasanble Nasional, me osi sa ladministrasion deor ki'nn fek pran pouvwar, ki zot bizin sanz tou kiksoz ki nou, nou'nn fer. It's a wrong move. E i pa pou amenn nou okenn par, e sertennman i pa pou amenn nou dan okenn linite. Nou bizin aksepte. Mister Speaker, ki manier enn dimoun i kapav debout, ki manier enn manm Lasanble i kapav debout ozordi dan ninport ki distrik e dir nanye pa'nn gagn fer? Si ou onet avek ou lekor, parey nou tou nou devret, ou bizin aksepte ki kiksoz inn gagn fer. Kekfwa ou pa kontan ki inn gagn fer, pa'nn gagn fer ase, kapav dir. Me pou debout, e sirtou Grand Anse Praslin oubien Baie Ste Anne Praslin, pou debout e pou dir nanye pa'nn gagn fer, i pa fer ou loner, akoz tou dimoun i kone ou pe lalang. Gagn mwa? So, ou devret aksepte ki i ena kontinite, ki sa ki enn inn fer, lot pou kontigne avek, epi pou dan semin, lot pou vini pou fer pli bien ankor. Me mo dir sa i fatig mwa akoz mo war mem dan ladministrasion enn dezir wipe out tou sa ki LDS inn fer e ranplas li avek enn diferan fason fer. E sa pa bon pou nou pei. Pa bon pou nou pei ditou. Ler Prezidan i dir i pou fer lanket dan X, i pou fer lanket dan Y, i pou fer lanket dan Z, Assomption, inn fini apwint ziz, CCCL, TRNUC, et cetera. I pe anvoy enn mesaz koumkwa sa ladministrasion avan ti move. Li ki pou vinn aranz kiksoz. Olie build lor fondasion ki'nn gagn fer, non. Tousala i mal, alor ou bizin al investigate ladan, akoz i ena enn persepsion ki sa i mal, alor ou bizin antre ladan e regarde kote sa'nn al mal. Olie aksepte ki gouvernman i travay dan lonekte e i kit ou avek enn fondasion lor lekel ou kontign konstrir. E nou war mem zafer dan sa ki ti pou mo kestion PNQ bomatin, avek tou sa bann apwintman ki'nn gagn fer. Ki manier ou kapav, Mister Speaker, pran enn PS, Ralph Jean-Louis, mo servi li akoz li mo constituent, li reste dan mo distrik, e tir li kouma PS dan Minister Lafami, Sports avek Lazenes, transfer li pou li vinn Deputy Head Teacher Anse Boileau, ler ou konnen ki limem li pa drive. Ki mesaz ki ou pe anvwaye? Pa zis li, ena plizier lezot, me letan i kourt, mo napa drwa, mo napa letan pou al dan tousala. Ki mesaz ki ou pe anvwaye? Akoz ou konnen background sa misie, ou konnen ki parti politik i siporte, e ler sa i arive, eski nou, nou napa drwa kestione e dir, be obviously, i enn manev politik. Whether it is or not, persepsion i tou. Perception is everything. E ler ou vwar enn seri, e mo pa pou retourn lor la ankor, 36 PS or nef SS, or sepa konbien ki gagn apwinte, e tousala san exsepsion, mo pe koz bann SS, tousala se bann manm parti US. Swa zot inn debout dan eleksion, swa zot inn pas lor enn PPB, swa zot ti enn manm Lasanble avan, or whatever. Ki mesaz ou pe anvwaye apard US good, LDS bad? Nou bizin vinn tir tou sa ki la avan e met nou prop dimoun ansarz. E sa i enn sitiasion danzere pou nou pei. E mo fer enn lapel avek sa gouvernman, silvouple, gard inpe rezerv, gard zot lekor an rezerv. Akoz i ena kiksoz ki nou'nn kit avek zot ki bon e ki pou vinn dan zot lavantaz e ki zot pou kapav travay avek. E la, Mister Speaker, permet mwa brievman pas lor trwa pti size. Par exanp, inn gagn dir, enn bann rezon ki sa supplementary pe vinn devan oubien ki bizin ena koupir, se ki bann larzan ki nou ti'n apropriye pou fer bann proze kapital pa'nn gagn fer, alor sa i enn defayans lor kote LDS. Eski vre? Eski vre ki sa i enn defayans lor kote LDS? Oubien ti ena bann rezon ki si nou demann nou lekor bien, nou ava vwar lekel sa bann rezon? Mo donn ou enn. Ti ena larzan inn gagn apropriye pou fer enn blok apartman dan kan Plaisance, dan mo distrik Les Mamelles, opposite Mohan. Akoz ki pa'nn gagn fer? 3 an, Mister Speaker, nou pe lager avek bann dimoun ki ti propriyeter sa later pou ariv a enn laranzman pou aste sa later pou kapav fer lakaz. Repons i kler, i pa ki gouvernman pa'nn azir, ti'n kapav fer enn compulsory acquisition, parey parti US ti kontan fer dan lepase, e ozordi nou ti pou ena nou blok apartman. Me se pa koumsa ki ou travay. Ou negosie, finalman ou'nn arive. Nou pa'nn gagn li sa lannen, Bondie pitie, mem anba zot gouvernman, nou ava gagn li lannen prosenn. Me la larezon akoz ki sa pa'nn gagn fer. E mo sir ki si nou pas partou, nou pou war mem sitiasion dan tou bann landrwa kot capital projects pa'nn gagn fer. I ena enn bon rezon, apard linkonpetans LDS parey zot pe dir. Dezieman, IDC pa'nn pey dividend. Mo bann zanmi, les mwa fer zot kone ki sel rezon ki IDC fer larzan. IDC pa fer larzan avek zil li. Zil i kout larzan. IDC, son sel rezon ki IDC kapav fer larzan, se fer lotel. Se brans konstriksion IDC ki fer larzan, akoz i konstrir lotel e i gagn larzan pou li kapav pey dividend. Lemoman ki IDC aret konstrir lotel, e la mo pa pe koz lor Assomption, mo pe koz lor Lil Plat ki'nn gagn fer, mo pe koz lor Desroches, et cetera. Lemoman ki IDC aret konstrir lotel, li nepli kapav balans son liv, let alone pey enn dividend avek gouvernman. Alor la, si nou demande e si nou servi nou lintelizans pou esey rode akoz sertin kiksoz i arive, nou ava kone akoz sa bann kiksoz i arive. Recruitment. Tou dimoun pe koz lor recruitment bomatin. Akoz ki nou pa'nn kapav recruit 1000 dimoun, donk sa larzan i la e nou pa kapav, nou pa devret bidzete pou enn kiksoz, apre pa delivre. Eski nou demann nou lekor akoz nou pa kapav recruit, Mister Speaker? Oubien ki nou anvi fer? Nou anvi apwint ninport ki dimoun, mem si pa fit dan sa kategori, oubien si napa sifizaman Seselwa, fer vinn etranze, zis pou nou dir, ti ena enn bidze, nou'nn depans sa bidze, alor pou nou pa kapav, demin dan Lasanble Nasional, pou dimoun pa vinn demann nou kestion, akoz ki nou'nn bidzete epi nou pa'nn recruit. Se sa ki nou anvi fer? Akoz lemoman ki nou fer sa, si nou anploy letranze, nou pou depans plis larzan. Si nou recruit dimoun ki pa kalifie, akoz nou anvi fill sa pozision, standar pou tonbe partou. Bann gouvernman ki la, bann ladministrasion ki la, pa bann ladministrasion bet, Mister Speaker. Zot zot fer bann kiksoz selon zot kapasite, kapasite pei pou li amenn sa bann dimoun devan. Alor, ler nou koz lor disiplinn fiskal, e nou servi sa zoli mo disiplinn fiskal, fer plis avek mwins. Zoli parol. Me mwa, mo pe esper sa bidze 100 zour vini pou konnen ki manier, avek tou sa bann recruitment ki zot pe fer, zot pou al fer plis avek mwins. Sa ki mo anvi konnen mwa. Akoz ziska prezan, sel kiksoz ki nou'nn gagn dir, se gouvernman pe al depans sa, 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 pe fer desann pri pansion, pe fer monte pansion par 800 roupi par mwa, pe bouz isi, pe fer URS, pe met isi, inn anploy nef SS. Personn pankor dir nou kote sa larzan pou sorti. Se sa ki mwa mo enterese konnen, pou mwa konnen kisisa sa rezim, sa disiplinn fiskal ki nou pe amenn devan nou la ozordi. E Mr Speaker, disiplinn fiskal, parey mo'nn dir, li fasil pou dir. Mwa, mo rapel isi mem dan sa Lasanble Nasional, US ki ti asiz lot kote latab, e Lonorab Sebastien Pillay, ozordi Vis-Prezidan Larepiblik, ki ti asiz dan sa sez, ti sote ler ti ena enn sirplis lor lasistans proteksion sosial ki ti reste lafin lane. Ah, nou'nn vot 1 bilion, e la li reste 60 milion ki nou pa'nn depanse, nou ti'n devret depanse, amenn sa devan laport dimoun. Sa disiplinn fiskal? Oubien se iresponsabilite, kot akoz ou ena larzan, ou bizin al donn dimoun, mem si zot pa bizin? E se sa, mo bann zanmi, ki nou pou war avek zot gouvernman. Akoz pandan 43 an, se sa ki zot gouvernman inn fer. E li pou kontigne fer ankor. Krwar mwa, e zot isi, se zot ki pou al donn li permision pou fer. Akoz zot pou napa sa kouraz pou dir, "Non, enough is enough, nou pa pe donn ou sa larzan akoz ou pe al depanse." Non. Nou pas devan laport dimoun, nou pou ekout zot soufrans e nou pou donn zot larzan dan enn fason ki nou pou retourn dan enn sitiasion depandans ankor, apre ki nou, e nou'nn perdi eleksion akoz sa, akoz ki nou, nou'nn dir avek lepep Seselwa, e 50% lepep Seselwa inn konpran, Mr Speaker. Annou vinn pli responsab, silvouple. Annou vinn pli responsab. Sa ki bizin a gagne, sa ki pa bizin pa devret gagne. Akoz ki mwa, avek sa saler ki mo ena la Lasanble Nasional, akoz mo'nn fini ariv laz sekirite, akoz ki mwa mo bizin gagn sekirite sosial? Demann mwa, demann sa kestion. Akoz ki se enn lot dimoun ki li pe gagn mwins, ki pa devret gagn mo sekirite sosial ansam avek sa ki pou li, pou balanse? Olie fer sa, ou kone ki zot fer? Zot redwir tou dimoun. Zot redwir tou dimoun pou fer zot, mem sa bann ki pa devret gagne, gagn sekirite sosial 63 an. Se sa zot mindset. Mo pa pe insilte zot, mo pe zis dir zot ki zot inn telman dan sa sitiasion ki zot sel kiksoz ki zot war, akoz li sinp, akoz li fasil, se donn larzan. Pey dimoun, fer zot kontan, e pei ava mars bien, nou, nou ava reste o pouvwar, zot, LDS, zot ava reste dan lopozision pou toultan, parey zot fek dir nou bomatin. Alor, Mr Speaker, mo remersie ou pou sa letan ki ou'nn donn mwa la apremidi, me permet mwa enn dernie parol. Kone mo bann zanmi, zot inn o pouvwar 43 an. Nou, nou o pouvwar 5 e ladan 3 apepre pou nou kapav fer inpe travay, akoz 2 nou ti ankor pe sorti dan COVID e ti pe met pei an ord. Dan sa 3 an, Mr Speaker, avek sa supplementary appropriation ki'nn vinn la ozordi, mwa mo kapav dir o e fier, well done Prezidan Ramkalawan, well done ou minis, ou Cabinet of Ministers, e well done LDS dan sa Lasanble Nasional. Akoz nou, nou'nn travay e nou'nn konstrir enn pei ki prezan nou'nn kit avek zot, pou zot, dan sa peryod ki pe vini, silvouple, ede pou li al pli lwin e non pa detrir parey nou ekspekte ki zot pou fer. Silvouple, mazinn bien, parey mo ti komanse apremidi, sa responsabilite ki lor nou zepol koman bann manm Lasanble pou dir avek gouvernman, la la, nou donn zot sa larzan, depans li bien, pa gaspiye, pa taye pou fer politik avek, Pa donn dimoun ki pa merite. Servi li bien, anou fer nou pei bouze, pouki dan 5 an, ler LDS a retourn o pouvwar, nou a kapav donn zot sa pei dan mem sitiasion ki nou ti pran avek zot an 2025. Mersi boukou, Mister Speaker. Mersi, Onorab Georges. Onorab Audrey Vidot. Mersi, Msye Speaker. Bon apremidi, Msye Speaker, tou manm onorab, tou bann dimoun ki alekout, e bon apremidi spesial pou zabitan Roche Caiman. Msye Speaker, mo pou koumans kot Onorab Georges inn fini. Felisitasion LDS pou zot bon travay pou maltret pep Seselwa. Felisitasion LDS pou pas sa dernie 5 an pou gagn peye pou insilte lopozision sa letan ki ti United Seychelles. Felisitasion. Sa travay ki zot inn fer diran sa dernie 5 an ki zot pe felisit zot lekor. Msye Speaker, Onorab Georges, so lintervansion lapremidi inn fer mwa, i fer mwa mazinn serten koleg lor son kote latab, espesialman bann osi ki ti'n al minis. Enn parmi Minis Jean-François Ferrari. Mo rapel letan li ti ankor manm Lasanble, letan bann letan makroekonomik, dan distrik Roche Caiman, kot NSC Hall, kot li ti dir kot si Seselwa pa zame konpran, li pou al plant bannann laba dan Lafrik. Me apre sa ki nou ti vwar, letan LDS ti ranport eleksion 2020, Minis Ferrari ti paret dan enn bann videos kot li ti promot bon travay ansien ladministrasion, as if ti son ladministrasion ki, oubien li, a sa letan ek son lekip ki ti lager pou makroekonomik, san realize pou dir Seselwa i ankor rapel bien kantite kritik ki zot ti fer. Samem sa ki apel ler ou kras anler sa, apre tom anler, tom lor ou. Msye Speaker, ler sa mem Onorab, mo rapel osi tou ti dir, toultan koud ou linz dapre ou latwal ki ou ena. Samem sa, sa bann zoli sa parol Onorab Georges atraver ou, Msye Speaker, kot ler nou dir pou fer bann zoli parol letan ou servi, fer li plis avek mwins, fer plis avek mwins. LDS ki ti kontan servi. Zot pa realize parfwa kantite kiksoz ki zot prese, i retourn lor zot. Nou pe koz lor respe. Wi, nou donn respe mosion ki Onorab Lemiel inn amene, ki wi, nou devwar koman manm Lasanble pou nou debat e dir rezon ki nou bezwen aprouv sa depans ki gouvernman inn fer e sipor kote pou rod larzan pou aziste pou kapav kouver depans. Me ler nou pe koz tou respe, nou pe koz lor zistis. Atraver ou ankor enn fwa, Msye Speaker, mo le adres serten manm lor kote LDS ki'nn interveni depi bomatin. Ler ou tann en onorab, pou li son parkour ki'nn fer 5 an dan en parti mazorite, li pou rod tou sort pou denigre karakter Prezidan aktiel ozordi, san realize pou dir, biensir, bizin respekte standing order, me ouver laport pou koz lor promosion, pou donn dalon, pou donn galan. Be si zot le ouver sa laport, zot bizin realize pou dir zot pe kapav debout for pou kapav ferm li. Akoz i en laport ki Onorab pa pou kapav ferme. Si nou, i le manm i antre ladan. Mo konnen pou dir zot ti konplent pou dir nou pa al atak personel. Me si nou pa oule al atak personel, nou bizin ena serten respe. Ler enn onorab pe pres eliminn vanzans, ann aret ena vanzans. Selman sa mem onorab, atraver ou ankor, Msye Speaker, mo le adres lor Onorab Naidu, kot li pe adres zenn profesionel kouma resiklaz. Resiklaz akoz inn gagn promosion anba ladministrasion United Seychelles. Zot koz viktimizasion. Be LDS i bliye kantite individi profesionel ki'nn dan gouvernman, ladministrasion Prezidan Faure, ki ler zot ti antre 2020, en kantite inn perdi zot plas travay. E en kantite inn gagn martirize letan zot inn antre dan en lot pozision louvraz pou zot kapav tenir. I ena inn manz son douler an silans. E ozordi, ler nou war en profesionel i gagn en sans baze lor so kapasite, lor so abilite, nou dir li resiklaz. Be Prezidan Herminie, dan so bann nominasion la, i ena zofisie gouvernman ki ti anba so ladministrasion ki'nn garde. Pa ve dir partaz mem lopinion politik avek nou isi lor sa kote latab. Me inn gard li akoz so nivo kapasite, so abilite. I donn li en sans pou li travay, pou li kontigne. Si i bizin ena rotasion, ena sanzman, i arive, lot laport i ouver, loportinite. Mo pa war akoz ki nou bizin denigre en profesionel koumsa. Msye Speaker, pe dir pou pran kredi lor travay dimoun, travay LDS. Plen fwa mo'nn tann, dan mo parkour la dan sa Lasanble Nasional, ler mo'nn swiv politik, inn ena kritik lor ansien ladministrasion United Seychelles, be nou'nn bati konblaz nou. Nou'nn fer konblaz, nou'nn bati devlopman. I normal pou en lot gouvernman ki vini, i kontign travay. Kot i vwar i bizin fer serten renovasion, i fer pou li ena kontinite. Si i bizin kontign proze, en proze ki'nn komanse, si i ena serten travay avanse lor la pou fer li fini, i totalman normal. Konbien riban Prezidan Ramkalawan inn koupe ki anba proze Prezidan Faure ti gagn fer? Ozordi, zis enn riban inn koupe, nou pe sot anler? Pankor la pou sote. I ena ankor 5 an pou nou ale. E nou pa pou zis koup riban kontinite, nou. Nou pou vinn koup riban travay nouvo ki ladministrasion United Seychelles pe vinn fer. Nou pe koz, i normal pou ena kontinite, wi. Nou bizin ena kontinite pou nou kapav war progre. E kot i bien, nou bizin dir bien. E kot i mal, nou bizin dir mal. Pou nou asire ki ladministrasion dizour ozordi, i fer sir i pa repet mem fot, e boner kot i war i ena loportinite pou aranze, i aranze. E atraver mosion ki Onorab Lemiel inn amene, dan bann depans ki pou gagn fer, kot nou war pou dir IECD, biensir, finansman adisionel pou bann childminders ki'nn, pou rezon logmantasion dan saler, avek serten lazisteman lor lakantite childminders ki ena, i normal pou ena logmantasion. I pa ti'n prevwar, bizin ena azisteman, i benefisie. Mo pa pe vinn zis kritike. Ler i ena nou pe koz lor bann antite ki bizin resours, Lasanble Nasional, Zidisier, dan sa adisionel, i ena larzan adisionel ki bizin gagn adrese. Napa nanye mal. Mo pa pe kritike. I bann landrwa kot nou santi i ena landrwa ti merit sipor, i merit ena zouti travay pou sa bann linstitision kapav delivre. Me, biensir, parey mo'nn dir, kot i ena defi, nou bizin adres defi. E nou bizin anpese ki repete. Par exanp, ler mo bann koleg pe koz lor kantite post ki'nn gagn dir inn delay in recruitment, i ena kantite vacant post ki pa'nn kapav pran. Mwa, mo krwar, e mo ti deza dir, i ena mank koordinasion diran sa dernie 5 an, kot bann diferan antite, tel parey Minister Lanplwa, Departman Lazenes, lor kote bann lazans lanplwa e osi Minister Ledikasion, ti ena mank koordinasion pou ki nou kapav adres sa issue mank lanplwa tre boner, adres bann defayans ki ena. Mwa, mo rapel koman en manm, mo'nn amenn kestion la pou Minis Valentin pou reponn lor size TVET. Ki mannyer nou kapav vwar pou gouvernman aranze pou ki sa minister i gagn sipor neseser pou ki bann etidian ki swa i dan S4, S5, ki pa war li, i pare pou reste full time dan lekol, me i aprann en louvraz, i ed li pou li build certain skills. E Minis Valentin ti fran avek mwa pou dir ti ena bann defayans. Me ki mo vwar la, anba sa bidze, sa mosion ki la, letan nou'nn al lor bann detay bann depans, nou vwar pou dir i ena larzan ki grant ki pa'nn kapab gagn servi anba capacity building. Ki nou vwar pou dir ti ena landrwa, ok, pou lor kote rezon pe get lor sitiasion fiskal, lor kote finans, lor deviz, me zot ti kapab fer leneseser ki ena at least capacity building pou sa group etidian kapab devlop zot, me fer li en pli pti ki pou kapab at least omwin i ena zenn ki ti kapav gagn touse, ki ti a war li gagn enn sans loportinite pli tar pou li antre dan lanplwa, kouma li fini son S4 avek S5. Me i enn loportinite perdi. Eski i responsab anba ladministrasion pou dir zot inn bien travay LDS? Non, ti ena lespas pou ameliore. Letan nou regard anti-koripsion, ena enn mo koleg pli boner bomatin inn koz lor la. Si ena en parti politik ki'nn donn zot sipor depi way back, kantite larzan ki zot inn aprouve, me a enn serten moman nou ti dir non, nou bizin war inpe valer. Nou pa kapav zis depans larzan. Wi, nou le war si i ena dimoun ki pe fer koripsion, i ena antite ki pe fer koripsion, i bizin gagn deal avek. Me pa swa nou pe depans larzan Leta avek etranze, me nou pa pe war rezilta. Nou pe kontinielman war ongoing projects. Be selman nou pa pe war sa kantite milion ki nou pe depanse. Oli rezilta? Lekel ki pe gagn kondannen? Lekel ki pe rann Leta sa bann larzan? Nou le war aksion. E ladministrasion ozordi, i bizin valoriz pwennvi ki nou, manm Lasanble, nou pe mete lor sa bann issues, akoz nou anvi war valer pou nou larzan. Nou pe koz lor bann Seselwa ordiner, ler nou dir Seselwa, wi, nou ena en bon kantite rezerv, manm lor nou kote latab inn fer resorti bann defi ki nou sitwayen inn pas atraver. Mwa, dan mo distrik, diran sa dernie 5 an, kantite dimoun inn pas dan difikilte. I ena ki'nn anvi aranz son proze lakaz kot son paran, i pa kapab. Finansierman, inn war li pa kapab. I ti kapab ale benefisie anba serten scheme ki la pou dan sa enn ki la, mo war pou dir inn ena serten budget cut. I ena ki anvi fer, me rezon finansiel pa permet li pou li kapav pran sa, pou li benefisie anba sa bann scheme. Kantite pansioner ki'nn anvi aranz kot li, me mwayin pa kapav permet li pou li kapav aranze. Konbien fwa mo'nn koze dan sa Lasanble, dan setiem, kot mo'nn dir i ena dimoun pansioner pe rod sipor anba vulnerable scheme, i pran sepa konbien letan, i ena ziska ozordi ankor pe trennen. Pankor kapab adrese. Me selman ankor, nou vwar ki ena budget cut. Savedir montre ou, i ena serten defayans lor fason gagn akse avek serten funding, e Seselwa ti napa larzan. Seselwa ti pe regard son vant avan. Wi, i anvi anpes delo koul lor son latet. Wi, i konsernen pou li pa war li pe al depans plis pou renove son lakour. Me i ti pe regard son vant, son bouse manze. E mo kone LDS, zot ena enn labitid pri dan zot ta mansonz, zot dir kiksoz, apre zot, koumsi Onorab Woodcock limem, i manz son bannann, i avoy lape lor son kamarad. Be pa gouvernman United Seychelles ki ti promet pansioner 10 000 roupi. Si ozordi Prezidan Herminie inn dir atraver son scheme, a son fason, ki war i pou kapav permet li donn sa 10 000 roupi, i pe fer li akoz ladministrasion LDS pa'nn kapav fer li. Zot inn met sitan promes avek pep Seselwa, se pou sa rezon ki ou war ozordi la, Seselwa inn fer sir ti vot bien. Inn montre zot pou dir i bizin dimoun ki pou kapab defann li. Mo ava konklir pou rezon letan, Mr Speaker, par dir ki avan ler LDS, zot zis vini, vinn kritik lor United Seychelles isi laba, mazinn bien. Anou get dan nou larmwar bien. Kritik i bien, wi, wi, nou kritike, me osi nou propoze, parey zot dir, toultan zot mem zot ti kontan dir sa. Me nou fer li bien. Zis parey mo'nn fer la, se ki nou'nn dir kote nou vwar i ena kiksoz ki bon, ki nou bizin vwar ki mannyer nou kapav adres li pou fer li pli bien, me kot nou vwar pou dir i ena defayans, nou bizin asire ki nou bann lezot mid-year review ki kapav vinn devan, ki pou vinn devan nou Lasanble. Wi, Onorab Georges, li pou vini. Me nou lor sa kote latab, si nou vwar i ena konsern ki nou bizin adrese lor nou gouvernman, nou, nou pa pou per pou nou fer li, kontrerman avek lafason ki mannyer zot, zot ti fer ler zot ti an mazorite. Mersi, Mr Speaker. Mersi, Onorab Vidot. A donn laparol Onorab Roucou. Mersi, Mr Deputy Speaker. Bon apremidi tou manm piblik ki pe ekout nou, espesialman zabitan dan mo zoli distrik Mont Fleuri. Mr Speaker, anefe, ler mo'nn asize, mo'nn ekout Onorab Vidot pe koze, ena kiksoz ki'nn vinn dan mo latet. Ou kone, bann US, toultan zot ena enn metod zot. Toultan zot dir ou pou dir LDS, nou, nou pa konn koz ek dimoun, nou sovaz, nou isi, nou abriti, sepa kwa. Problem avek US, se ki nou, nou pa abriti, nou. Nou pa sovaz, nou dan LDS, nou. Problem se ki ler zot vini, zot dir nou enn kiksoz la, definitivman nou pou bizin enn larepons pou nou rann zot. E ler nou, nou rann zot enn larepons, zot pran nou koumsi ki nou, nou brit, nou pa konn koz ek dimoun. E sa, i enn kiksoz ki nou war ki US toultan pe repete koumsi, ou a krwar koumsi pe sey fer krwar ek dimoun pou dir nou dan LDS la. Be nou, nou win laplipar, nou la, lot kote latab la, enn bon pe nou, nou win eleksion. Be savedir nou kapav koz ek nou manm piblik la deor. Mr Speaker, anefe, depi bomatin mo'nn asize, mo'nn ekout enn tipe bann largiman ki inn gagn leve lor mosion mennen par Leader of Government Business, Madam Lemiel, Onorab Lemiel, anefe. Ou kone, parfwa, parey Onorab Georges inn dir oparavan, ena boukou kiksoz ki gouvernman LDS dan sa 5 an ki'nn pase la, inn akonpli, ki rann lavi boukou nou sitwayen ere, nou'nn war boukou proze ki'nn benefisie lakominote oubien sertin individi limem li. Zis an konparezon, Mr Speaker, si nou pou pas dan ou distrik mem, Port Glaud, i ti ena sa problem kot boukou bann motoris ti pe konplint akoz ler ena gro laroul, li bat lor sime, e nou'nn war pou dir avek travay ki'nn amenn bann pwin, ou mem ou'nn amenn dan Lasanble, gouvernman, bann letan gouvernman LDS ti la, inn kapav gagn adrese, limem li, e proze lakaz dan distrik Port Glaud, mo'nn war redevlopman bann lakaz, limem li, ler nou pou desann Grand Anse Mahé. Anefe, gouvernman LDS la ti'nn prononse ki ti pou ena boukou plis lakaz ki ti pou al fer dan distrik Grand Anse Mahé la, ki ti'n gagn bidzete, ki ti pou benefisie, mo mazinen, ti pou ena dimoun dan mo distrik, dan laplipar distrik. Savedir, montre ou pou dir ena bann proze ki gouvernman LDS limem li inn fer, ki ena pozitivite. I pa ve dir ki gouvernman LDS inn la, dan sa dernie 5 an, napa nanye ki'nn gagn fer. Mr Speaker, an 2020, ler gouvernman LDS ti vinn o pouvwar, nou ti antre nou dan enn letan vreman difisil. Covid ti'n tap nou pei, partou ti'n ferme, biznes, laplipar biznes pa ti pe fonksione. Ena biznes mem ki ti bizin ferme akoz sitiasion ki ti ladan. E nou'nn war pou 2 an, gouvernman LDS inn travay, inn vaksinn nou pep la, airport inn ouver, kot nou'nn war lekonomi inn koumans rekipere. E mem an 2020, ler nou ti antre, ti ena boukou lanons ki Gouvernman US sa letan ti'n anonse lor kote koupman saler limem li, 13em mwa saler ki ti pe koumans antre lor sa sistem, pou gete pou limem li. E bann lezot kiksoz ki zot ti anonse. E nou'nn war pou dir ler gouvernman LDS inn antre, inn ena boukou ameliorasion. Mo pa pe dir pou dir napa nanye oparavan ki pa'nn gagn fer, me selman inn ena sa kontinite ler gouvernman LDS inn vini, me selman nou gouvernman sa letan, inn vinn zwenn pei dan en leta vreman difisil akoz COVID. E pou 3 an, 2 an nou'nn lager avek COVID, e zis pou 3 an, get sa kantite proze ki'nn gagn fer, limem li, e ler nou pe koz lor kote larzan dan pos Seselwa. Zis mo ava donn ou de trwa lexanp. Gouvernman LDS, apre plizier lane, inn kapav revwar enn tipe bann scheme atraver HFC, kouver pou re-roofing bann trwaziem az. Lor kote bann loan ki bann dimoun i gagne pou refer zot lakaz, atraver ASP ankor. Laplipar bann scheme ki'nn la, ki ti'n teni lor enn sertin pri pou enn sertin kantite letan, e inn gagn revwar. Savedir, ena travay ki ti'n gagn fer, Mr Speaker, pou vwar enn tipe dan pos pep Seselwa. Selman nou ti pe fer li dan enn fason ki petet ti pou ed plis dimoun pou zot kapav pran enn tipe sa responsabilite limem li. E atraver PUC, ti ena sa lanons kot tou bann dimoun ki vilnerab, pou zot kapav gagn redwir, selman sa ti pou pas atraver zot bill. Me selman pa boukou dimoun ki ti al devan. Savedir, montre ou, Mr Speaker, ki ena sa travay ki ladministrasion LDS inn fer. Me selman parey Onorab Georges inn dir, petet fason fer avek gouvernman US e gouvernman LDS, ki manier nou, nou'nn fer. Nou, nou'nn fer li dan enn fason ki petet pou montre lepep Seselwa pou dir, nou pe mazine pou dir, apre ki nou'nn pas dan sa COVID, nou bizin get kiksoz enn tipe pli lwin. Pa akoz ki ozordi nou ena nou enn kof ki, parey tou dimoun pe dir, kof i plin, ena larzan, me sa larzan i pou fini enn zour, si nou pa rod enn fason, avek enn fason enn tipe pli responsab, pou nou kapav anmas larzan, ki demin si ariv okenn evantialite dan pei, akoz parey boukou dimoun i kone pou dir se ki nou depan boukou lor bann kiksoz ki sorti dan bann lezot pei. E si arive demin parey nou'nn war, kot ena lager ki tanzantan ou tann pe leve dan diferan pei kot nou, noumem nou, ek bann problem pirat limem li, ki manier nou pou ete si vreman nou'nn zis depans larzan dan enn fason iresponsab? E sa enn tipe bann pwin ki nou toultan nou'nn fer sa refleksion. Akoz COVID inn donn nou enn leson ki nou'nn war pou dir se ki nou ti mem pe war nou kot nou ti pou bizin al dan rezerv pou enn sertin kantite larzan, gouverner Labank Santral tanzantan ti pe monte, ti pe donn bann lexplikasion, si kiksoz pa ameliore, ki pou arive avek pei, so on, so on. E nou sa bann pwin ki nou, nou ti pe dir ek lepep Seselwa. Ozordi, gou i parey enn fami ki ena enn bidze kot son lakour. Li pa mazinn zis ozordi, lafin di mwa, li gagn peye, li donn bal, diverti kontan, li bizin mazine pou dir demin li arive kot li ariv enn maler, mo zanfan, swa kek dimoun li bizin kek kiksoz ki pou dan bann fami. E nou, sa enn tipe bann kiksoz ledikasion ki nou, nou bizin edik nou pep deor. E nou, nou pe demann avek gouvernman US ozordi la, pou dir, wi, zot pe donnen, parey zot inn dir, met larzan dan pos Seselwa, me selman nou edik sa pep anmemtan. Ann edik zot pou dir, gete, ozordi nou'nn donn zot, zot bizin vinn avek enn sertin responsabilite, pa akoz ki gouvernman ozordi pe vini, pe donn ou, ki aprezan ou pa pran ou bout responsabilite, nou bizin edik zot. Annou zis pa vini dir, fer krwar ki lepep Seselwa limem li, pou dir gouvernman ninport ki ler, akoz kof i plin, zis nou pou vini, nou pou donn zot. Ena enn lot fason ki nou pou bizin rod enn fason pou anmas larzan. Zis enn lexanp, Mr Speaker. Gouvernman inn fer prononsman lor kote SPTC limem li. 14 roupi pou desann, pou vinn 6 roupi, me gouvernman bizin explik sa pep kote pou gagn sa larzan ki pou ranplas sa larzan ki pou tire lor sa 14 roupi ki pou soutenir bann dimoun ki pe vinn dan zot pos. Definitivman, mo war pou dir pou vinn atraver taxpayers' money, limem li, e bann larestan lanons ankor ki pe anonse. La parey la, Mr Speaker. Lor kote bann nouvo pos ki'nn gagn kree. SS, mo'nn aprann pou dir pe tout apepre dan son 77 000 ou 86 000 roupi. En PS i tous li apepre dan son 47 000 ou 92 000. En direkter zeneral, 32 000, ziska, mo mazine ziska 56 000, sa ki mwa mo'nn gagnen. E bann ledikasion ki nou bizin edik pep deor, e osi pa zis akoz ki nou ena larzan ki aprezan nou pou zis vini fer faver nou dalon, ouswa nou siporter limem li. Nou bizin fer sir ki nou ena enn gouvernman ki ozordi responsab, akoz demin, pa krwar pou dir sa ki'nn arive ek LDS. I pa pou ariv zis ek LDS sa. I pou ariv ek ninport ki parti politik demin vinn o pouvwar, akoz parey inn gagn dir oparavan, se ki lepep limem li ki ena pouvwar dan so lame. E nou, nou bizin fer sir ki demin, avek okenn evantialite ki arive, pei kapav limem li debout lor so lipie, dan plas nou pou war nou dan ninport ki sitiasion. Mr Speaker, nou'nn koz lor carer. Nou pe dir pou dir, ah, gouvernman, se pa nou ti pas nou letan, zis nou'nn maltret carer. Ma dir ou ki gouvernman inn fer pou carer. En carer oparavan, i ti zis enn dimoun ki vini, i vinn kot enn lakour, i fer enn louvraz pou enn serten kantite tan, apre i al se li. Sa carer pa ti kapav pran so konze, pa ti kapav gagn enn loan avek labank. Ozordi, enn carer inn vinn parey ninport ki louvraz. Sa carer kapav pran so konze, e demin kapav al kot enn labank, gagn li enn loan. Oparavan, i pa ti kapav fer sa, Mr Speaker. E ler gouvernman LDS ti vini, Mr Speaker, ti ena de cohort bann zenn etidian ki ti al course. E sa i montre ou pou dir gouvernman LDS, malgre ki nou ti gagn pei sa letan, dan letan difisil, me selman nou ti ena serten travay ki ti gagn fer, responsab limem li, pou fer sir pou dir pei, bann zenn i gagn gete, ek lezot ankor bann dimoun, fer sir pou dir Seselwa pe gagn so saler. E pa bliye, nou'nn gagn dir par enn serten Onorab pou dir dan letan LDS, ti ena enn ta biznes, ti biznes ki ti bizin ferme. Mr Speaker, toulezour dan pei, gouvernman US ti la, i ena biznes ki'nn bizin ferme. Wa, i pa zis akoz gouvernman LDS, e mo garanti ou, dan sa gouvernman ki la, i pou ena biznes ki pou bizin ferme, si petet zot pa pe perform bien. Wa, e nou, nou pa kapav, ozordi, mo dakor, nou pe fer politik, me selman, nou pa kapav fer sa dimoun krwar pou dir gouvernman i la, i pou kapav sov tou dimoun, akoz i ena larzan dan kof. Non. Gouvernman i la fer sir pei stabilize, pei pe fonksione normal, e ou koman enn sitwayin osi, ou bizin ou ena ou par ki ou pe zwe pou ou kapav kontribie. E ozordi, Mr Speaker, ler ou get lekonomi Sesel, ozordi nou'nn tann boukou bann minis inn dir, minis finans inn dir, e nou'nn tann minis Faure limem li, inn koz lor bann proze dan lepase, e nou fek tann minis ledikasion lor kote lekol La Digue, ki'nn dir sa i enn bon proze. Savedir montre ou pou dir gouvernman LDS pou 5 an, malgre ki zot pe dir, pou dir gouvernman pa'nn travay, me selman nou'nn tande atraver bann minis ki fek vini la pou dir bann kiksoz ki sa gouvernman inn fer pou sa 5 an, i bon. Ok? E nou, nou bizin aprezan zis enn aret koz mansonz ek bann dimoun deor pou fer zot krwar. E la, Mr Speaker, zis parey proze Assomption. Nou pou tande biento la. Proze pe al pou kontigne li. Malgre ki nou tande proze pou arete, proze pou gagn stop notice, stop notice inn donnen, me selman la, pankor tann nanye la. Nou pou tande biento, proze pou kontigne. Akoz gouvernman LDS inn fer kiksoz drwat e nou war pou dir nou pe fer kiksoz ki pou benefis nou pei limem li pou amenn reveni. E 1 minit, Onorab. Mersi, Mr Speaker. E ozordi, Mr Speaker, dapre mo gagn konpran, pou dir ena laplipar bann proze dan distrik ki'nn gagn dir met lor hold. Sa bann proze benefisie nou bann zabitan limem, li la parey dan mo distrik, mo ena proze semin. E la nou ena proze Corgat Estate, 32 unit. Mo pe swete ki nou proze ava kontigne. E nou ena enn proze parking anler ki nou ankor pe esper PS Barbe, by the way. Li pankor dir nou nanye lor la, ki pou benefisie mazorite, enn gran group zabitan dan sou distrik Forêt Noire. E mwa, Mr Speaker, mo pwin ki mwa mo anvi pase avan ki mo termine, se ki gouvernman LDS, malgre bann defi ki zot inn gagn dir pou dir inn fer, gouvernman LDS pa ti parfe, be selman gouvernman LDS enn gouvernman ki'nn delivre, e laprev la limem li, boukou dimoun inn benefisie, swa individielman, swa bann kominote, e nou'nn war boukou devlopman tou dernyerman dan sa pei, e ena boukou Seselwa ki'nn war pou dir inn ena sa benefis ki'nn benefisie zot, zis parey breakfast kot bann lekol limem li, ki pou tous nou bann zenn marmay ki zot paran pe lev gramatin pou amenn zot lekol. Mr Speaker, mo dir ou mersi ki ou'nn port mwa sa moman letan pou mo kapav pas enn de bann pwin, e nou ava gete ki mannyer kiksoz pou ale, e bann larestan largiman ki pou vinn avek. Mersi. Mersi, Onorab Roucou. Nou donn laparol Onorab Clarisse. Mersi, Mr Speaker. Deputy Speaker, bon apremidi, koleg onorab, e bon apremidi tou dimoun ki alekout, spesialman bann dimoun Bel Ombre. Mr Deputy Speaker, depi bomatin, bann lintervansion e loter mosion, Onorab Lemiel, LGB, inn site dan son, atraver ou, Deputy Speaker, inn site dan son remark ki premie 6 mwa lekonomi pei inn perform plis ki ti pe gagn ekspekte. Savedir, i montre ou ki inn ena kiksoz bien e ki LDS inn fer. I pa ena, i leka. E sa nou bizin fer lakseptans. Me par kont, letan bann onorab lor kote US inn pran zot lintervansion, i ena bann mo parey zot pe servi, ilizion. E pou mwa sa, letan mo ekout sa, parey Onorab Bernard Georges inn dir, i ena enn portre ki pe gagn penn la. Kot zot pe koz boukou lor sa ki napa, me plito lor sa ki ena. Akoz si zot koz lor sa ki ena, zot pou fer lakseptans pou dir wi, LDS kouma enn parti e kouma enn gouvernman inn delivre. E i ena boukou lintervansion ankor ki'nn gagn koz lor la, notaman atraver ou, Deputy Speaker, ki Onorab Robert David avek Onorab Toussaint inn koz lor rekritman. Rekritman i enn bann rezon akoz zot pe vwar ki ena boukou larzan ki zot pe dir pe gagn koupe lor kote ki zot pe demann sa bidze siplemanter, e ena boukou ki'nn koupe akoz sa rezon. Me enn kiksoz ki nou pa pe realize, parey nou'nn dir, travay i vinn avek konpetans. E wi, nou Seselwa li ena, me selman i malere, i ena bann pozision ki pa pe gagn ranpli. E sa i amenn mwa avek mo pwin ki lor kote Onorab Audrey Vidot inn fer, ki mo pou dakor avek li lor sa kote ki i ena enn koordinasion ki gagn manke. Ler nou dir mank travay, Minister Lanplwa, i pa zis neseserman dan letan kot ladministrasion LDS inn la, zot inn fer bann boukou job fair. Me eski statistik e eski data i enn ki gagn analize apre sa bann job fair? Rezon mo dir sa, akoz pandan sa bann job fair, ena boukou dimoun ki vinn fer laplikasion, boukou minister, boukou departman prive, i fer bann advertisement. Me eski bann laplikasion ki gagn fer, i pe gagn vwar, i pe gagn get zot status, eski sa bann linstitision pe gagn telefone, pe gagn demande ki status sa bann pozision? Akoz souvandfwa nou vwar ki i pli fasil petet pou nou zis vini, nou pe dir ki sa bann plas pa'nn gagn manke, nou pe pran linpresion ki Zis ki sa bann louvraz pa anvi gagny mete, ouswa sa bann dimoun ki avans devan, ki fer laplikasion, osi sa bann linstitision, sirtou lor kote gouvernman. Eski sa bann departman neseser, zot pe acknowledge, akoz boukou konplent la deor, se letan en dimoun i vini, i fer en laplikasion travay, i pe dir ou, i pe espere, i pa gagn larepons. So, parler souvandfwa, i demann boukou noumem dan nou, koman individi ki annan, ki desarz sa bann responsabilite alatet, parey nou pe dir bann HR division or department, ki bezwen kapav arive acknowledge sa bann laplikasion. Onorab Gabriel e en lot onorab atraver ou, Deputy Speaker, inn fer resorti, letan i bien, nou bezwen rekonnet. Me i malere ankor, letan bann deliberasion inn gagn met ater, nou pa'nn vwar, nou pa'nn tande sa bann lakseptans. Parey Onorab Audrey Vidot inn fer sorti serten, de trwa, me vreman minim, akoz zot rekouver ankor, parey i gagn dir, ebin, LDS pa pe neseserman pe bien fer. Me par kont, mo pou aksepte, rekonnet ki ninport ki ladministrasion ki pou vinn la, wi, i annan kiksoz bien e kot i mal, nou pou bezwen aranze. Me par kont, sa portre ki LDS i gagn mete ladan, se ki ou a krwar i vreman dan sonm kot ki annan bien ki'nn gagn fer. Me selman nou bezwen aksepte. Onorab Grandcourt, atraver ou, Deputy Speaker, i pe dir ki personn pa pou gagn kit deryer avek US. Me i domaz, mem avan zot 100 zour, i ena boukou travayer deza ki'nn fini gagn met ater. E sa i demann kestion, ki mannyer nou pou bouze devan, e par rapor avek bidze referans, depans ki pou annan avek bann nouvo pos sirtou ki nou war pe gagn anmennen. E pou nou, parey nou pe dir, nou pou zis vwar e gete ki mannyer i ale. Proze kapital, nou pe vwar ena boukou dan bidze ki'nn gagn koupe par rapor avek i ena bann retar ouswa bann proze ki pa pe gagn materyalize. Me nou bezwen aksepte ki LDS inn delivre, Mr Speaker, malgre zot pe dir ki napa okenn, zot pa pe vwar bann devlopman lor kote distrik. Bel Ombre i enn distrik ki definitivman inn benefisie. E wi, mo pou dir, ena ankor pou fer an term proze kapital. Wi, nou pou met lanfaz lor la. I malere letan ou tann i ena manm onorab, parey nou pe dir, zot donn sa linpresion ki nanye pa'nn gagn fer dan zot distrik. Ankor parey inn gagn demande boner, enn lalimier, enn proze drenaz, eski sa i pa enn kiksoz ki nou pou dir nou valorize, akoz nou pe fer kiksoz pou nou pep, pou nou dimoun? Donk, si ou pe omit pou aksepte ki ena kiksoz ki'nn fer, eski nou pa pe defie Seselwa sa posibilite pou li zwir sa ki inn arive kapav gagne la dan letan ki LDS limem li, i ti dan ladministrasion? Nou pe koz lor proze kapital, parey ti'n gagn dir inisialman, kot i annan ki ti pe dir pa fer proze kapital, pa bezwen envestir dan proze kapital. Me lefe i reste, ti neseser annan proze kapital, sirtou parey bann proze lakaz, mem si parey zot pe dir ki annan ki pankor gagn fer pou plizier rezon. Akoz sa madanm ki'nn arive kapav zwir enn lakle lakaz pandan sa letan ladministrasion LDS, la mo zis doute e demande si sa ki pankor gagne, ouswa ki'nn gagn son let an prensip pou gagn lakaz, i pou arive kapav zwir, akoz otomatikman inn gagn dir met on hold tou bann let ki'nn fini gagn donnen an term lakaz avek later. Sa i bann refleksion ki nou devret anmennen e nou bezwen fer lakseptans ki, parey inn gagn dir, ledikasion ek responsabilite i reste labaz lor ki LDS i bouz son prensip lor la. Akoz US i le penn enn portre avek nou pep Seselwa, kot i anvi dir, i oke pou ou pa oke, nou la pou donn ou. Me ki LDS i anvi fer Seselwa konpran? I oke pou ou pa oke, me nou kapav ed ou e osi donn ou sa responsabilite ki mannyer oumem ou kapav arive gagne. Me i malere, parey nou pe dir, dan sa kourt dele letan, pep Seselwa la deor pe pran letan, i pou pran letan pou asimil sa. Akoz LDS nou pouvwar zis 5 an, e nou pe koz 43 an kot nou'nn amenn sa depandans dan lespri nou dimoun, e we need to change the mindset. Me ankor parey inn dir, 50% nou popilasion Seselwa la deor, atraver eleksion, zot pe konsian sa. Akoz si toultan nou pe fer dimoun la deor fasil konpran, i fasil pou ou gagn 5 roupi. Me akoz nou pa kapav edik nou pep pou dir ou kapav gagn plis ki 5 roupi? Ou kapav gagn plis atraver ledikasion. I parey toultan mo kontan dir, nou enn lakour dan enn fami, noumem nou, nou konsian konbien i pran pou nou met enn lasiet manze lor latab. E gouvernman osi parey. Konbien i pran gouvernman pou fer antre selman enn container dan pei? I bann ledikasion ki nou, koman sa ladministrasion LDS pandan sa lannen, bann lannen, nou'nn amenn avek pep Seselwa. Me ankor parey mo dir, Seselwa inn mazine ki pli fason pli vit i kapav arive gagne. Me selman nou ena 5 an devan nou pou nou vwar ki kantite pli vit zot kapav gagne e ki kantite dezapwintman ki vinn avek sa gagne ki mo kone i kapav ariv pa gagne. Atraver ou, Deputy Speaker, Onorab Jerry Sopha inn dir ki pa demann kestion kot pou gagn larzan pou pey bann PS e bann lezot lapwintman. Me sa ki inportan note, i inportan pou demann kestion, akoz sa i montre latransparans. E si nou pa demann kestion, ki mannyer nou arive asir nou pep Seselwa ki nou la deor, nou pe ena enn lavwa pou zot e nou pe asire ki tou bann zestion i gagn fer dan enn fason vreman apropriye? Osi, bann intervenan inn koz lor bann linfrastriktir ki zot montre dezapwintman plito ki lapresiasion. Me mwa, mo anvi asir, atraver ou, Deputy Speaker, mo anvi asir Onorab Toussaint ki Anse Boileau inn gagn touse koman enn distrik, parey tou lezot distrik. Letan i koz lor bann landrwa, i donn lexanp sant kominoter. Parey nou dir, pa tou kiksoz ki nou kapav gagn enn sel kou. Tou bann DA's office atraver ladministrasion LDS inn gagn aranze. Aranze avek lespri pou amelior servis ki gagn donnen dan sa bann DA's office. Sant kominoter, i ena ki'nn gagn touse, wi. Notaman parey Bel Ombre, parey Cascade, i bann demann ki'nn gagn fer depi ladministrasion presedan, me LDS inn war li neseser pou li fer sir ki bann linfrastriktir ki bann travayer i travay ladan, zot fer li dan konfor, zot fer li avek tout imilite e zot kapav deservi zot louvraz pou asir nivo prodiktivite. Pou mwa, Mr Speaker, mo vwar ena boukou, ena koupir, parey nou pe dir, dan bidze. E si mo pran enn lexanp, ena 1.5 milyon roupi ki'nn gagn koupe an relasion avek linplimantasion proze Domestic Violence Shelter, kot inn gagn dir pou gagn revize. Mo zis swete ki sa koupaz ki'nn gagn mete, sa revi, i pa gagn fer a lonterm e osi i pa zis gagn mete dan enn kwin, akoz sinpleman i enn linisiativ ki LDS inn met devan pandan son letan ladministrasion. Pou mwa, Mr Speaker, an konklizion, se ki parey nou pe dir, nou bizin aksepte ki LDS inn delivre e LDS pou kontign fer li son manda, pou kontign fer lepep Seselwa kone e konsian ki 2020 ziska 2025 ti existe. Akoz US ankor pe sey tou zot posib atraver tegn tou sa lalimier ki existe ant 2020 ziska 2025 pou fer konpran ki nanye pa'nn gagn fer, LDS pa'nn delivre. Malgre i ena manm ki donn enn lindikasion ki kiksoz inn gagn fer, me zot pe portre sa lor enn kote vreman minim. Me nou, nou anvi refer lepep Seselwa, espesialman tou dimoun ki'nn vot pou nou, e osi bien bann ki pe kontign zwenn nou, pou zot konsian e kone ki LDS pou kontign reste sa lavwa e nou pou kontign reste pozitiv dan tou sa ki nou fer. E mo swete ki alafin dizour, zot a konsian ki ledikasion ek responsabilite i bizin primordial. Kantmem i pa pou zot koman adilt, paran, me biensir pou nou zanfan e zenerasion ki pe monte. Mersi, Mr Speaker. Mersi, Onorab Clarisse. Donn laparol Onorab Gill. Mersi, Mr Speaker. Bon apremidi tou manm prezan e tou dimoun ki pe ekout nou. Mr Speaker, sa bidze siplemanter, parey i ete, minis inn vini, inn donn enn kontrandi bien detaye, e tou dimoun dan lasal ki ti santi zot demann kestion, zot ti gagn loportinite pou demande, e zot ti gagn zot bann leklersisman. E ozordi deba mannyer pe ale, koumsi nou tou nou'nn bliye pou dir lexplikasion ti vinn donnen lor tou kiksoz. E prezan, nou gagn dir ki US pe met blam koumkwa LDS pa'nn travay. Nou bizin konpran ki pa US ki'nn met blam lor LDS. Seselwa ki'nn vot LDS andeor ladministrasion. So, nou pa kapav vini dir US ki'nn vinn met bann blam, akoz US depi 2020 ziska 2025, inn fer son travay ki i devret fer, e nou tou nou konnen la andan, ler administrasion LDS ti la, toultan ti annan sa konsern service delivery. Si, parey Onorab Georges inn dir apremidi, nou onnet ek nou lekor, nou pou rapel bien, mem zot prezidan ti vinn la devan dan SONA ti dir i fatige. Ok? So, service delivery i enn konsern. E i enn konsern ki reel, e nou tou nou konn sa. E parey ou'nn dir oumem, Onorab Georges, atraver Mister Speaker, se i annan bann serten kiksoz ki ti sipoze gagn fer, ki ti'n gagn bidzete, pa'nn gagn fer. I kler ki sa i relie, to certain extent, service delivery. E ler nou pe dir service delivery, nou pa pe blam bann teknisien, me selman kestion ki nou devret demande, eski ti annan ase teknisien pou delivre lor bann kiksoz ki ti gagn met dan bidze? Mazinen, LDS inn la 5 an. Premie lannen pa'nn kapav adrese, deziem lannen pa'nn kapav, trwaziem pa'nn kapav, katriem pa'nn kapav. I kler ki ti annan inpe neglizans dan sa sans, pou nou toultan annan sa kantite larzan ki reste pa gagn depanse. E US li, dan son manifesto, inn fer kler, apre ki inn pas kot dimoun pandan 5 an, inn ekout bien sa ki devret ekoute, e i kler, prezidan i konn tre bien ki fason i pou fer pou li adres sa bann problem. E se pou sa rezon ki nou vwar nouvo apwentman. Si ou annan febles dan service delivery, ki mannyer ou pou ameliore si ou napa apwentman dimoun? Akoz lefe i reste ki ler ou pa ti ankor recruit sa bann dimoun, pa'nn kapav delivre. LDS osi inn avoue pou dir zot osi, zot annan problem dan service delivery. So, alors nou bizin konpran pou dir US li vinn ek son program, e i pa pou bizin LDS pou dir US ki mannyer pou fer. I a kapav kestione, me selman i pa pou kapav vini pou dir ki mannyer pou fer, parski ti gagn sans depi 2020 ziska 2025 pou prouv son kapasite delivre, e nou tou nou konnen, tou Seselwa i konnen ki'nn arive avek rezilta. E akoz ki ozordi nou'nn sanz kote latab. Dan sa ka, nou devret ase onet pou nou konpran pou dir wi, i annan serten travay ki devret gagn fer pou kapav sirmont serten sa bann kiksoz ki'nn persiste pandan sa dernyen 5 an. Nou'nn koz boukou lor COVID. Be avan eleksion 2020, nou tou nou ti konnen COVID i la. Si nou'nn partisip dan eleksion, nou'nn gagne, nou bizin prezan desarz nou responsabilite. Nou pa kapav vini, vinn konplent pou dir, "Ah, ti annan sa, ti annan sa." Natirelman ti annan sa, be sa i ti enn kiksoz mondial. Anmemtan, nou'nn koz boukou lor lekonomi. Ler LDS inn vini, napa nouvo. Toultan nou koz lor diversifie nou lekonomi. Ler LDS inn vini, mem kiksoz ki'nn la, samem sa bann kiksoz ki'nn kapav ameliore anmezir dimoun, sa COVID, i nepli kapav fer sa dega ki pe fer. Touris ti, arrival ti ameliore, blue economy ti ameliore, fisheries ti ameliore, financial services. Sa bann kiksoz la, depi avan 2020 ti la. I enn striktir ki toultan inn la. Inn toultan la, e ler sa COVID ti pe diminie, natirelman, ninport ki gouvernman ki ti la, sa kiksoz ti pou pick up. Napa okenn kiksoz extraordiner ki'nn gagn fer ki ozordi nou pe koze koumkwa enn gran, sa lekonomi pa ti pou kapav reaziste, mem si ti ena enn lot gouvernman la. Alor, mo krwar i kler ki tou sa bann kiksoz, nou bizin konpran pou dir, i pa kapav enn nouvo gouvernman vini, fer kiksoz mem parey ki sa enn ki'nn fail, pou sa enn gouvernman swiv mem prinsip. I toutafe normal ki US i pou ena son program e i pou travay pou li realiz son program pou satisfer tou Seselwa. Mersi, Mister Speaker. Mersi, Onorab Gill. Mo pou donn laparol Onorab Tirant. Bon apremidi, Mister Speaker. Bon apremidi tou bann manm, bann koleg onorab. Bon apremidi tou bann zabitan Glacis. Mister Speaker, avan mo koumanse, mo pou zis fer enn ti tour dorizon dan mo distrik. Ankor enn fwa, mo ti a remersie Minis Ferrari, ki'nn permet tou nou bann peser gagn enn gear store apre 20 an ki nou espere. Nou pa'nn gagn nanye. Nou'nn vwar ki dan mo distrik, ti ena lalimier ki'nn gagn mete, ti ena drenaz ki'nn gagn fer, ti ena bus stop ki'nn gagn fer. E mwa, mo vreman apresie ki sa inn gagn fer anba ladministrasion LDS. E mo very proud pou mo dir, i ena ankor lezot distrik ki'nn gagn sa bann kiksoz anba ladministrasion LDS, me selman ozordi zour, zot pe fer krwar pou dir nanye pa'nn gagn arive. Mo pou koz enn ti moman lor larzan dan pos Seselwa. Pandan nou letan dan ladministrasion, gouvernman LDS inn donn nou 17% logmantasion. Si nou fer enn ti kalkil, petet ler nou ti gagn sa 10%, enn dimoun ti gagn li 400 roupi, apre sa 7%, inn gagn li petet enn 300 roupi, li fer li 700 roupi dan so pos ki amenn kot lakour. E nou'nn al pli lwin ankor, nou'nn dir, nou pou donn ou e nou pey ou bil enn valer 300 roupi toulemwa, ki sa i fer 1000 roupi dan pos enn dimoun. E bann paran ki ena zanfan ki al lekol, nou'nn donn zot breakfast pou nanye. Si nou kalkile, si nou ena zanfan, petet li pou kout nou apepre 200 roupi par mwa. So, ler nou azout tou sa la ansam, li pou fer enn valer 1200 roupi dan nou pos. Me eski Seselwa inn kontan sa? Pa ditou. Akoz li pa'nn kontan sa? Akoz li pa'nn ariv direkteman dan zot lame kot zot kapav fer sa depans zot mem. Me nou, koman enn ladministrasion, nou'nn pran sa desizion pou nou fer sa bann kiksoz e nou ti inplimant li e nou ti war kote pe amenn nou pei. Atraver ou, Mr Speaker, Onorab David inn koz lor bann etidian ki sorti graduate. Pandan sa dernie 3 an, i ve dir sa lane ki la, nou pou ena nou apepre 64 etidian sorti aletranze ki pou'nn kalifie koman ekonomis, koman teachers, koman inzenier, and so on. So, la mo pe dir ek sa bann graduate ki'nn arive pandan lasemenn pase, zot inn gagn met lor enn bus stop. Akoz mo pe dir ek zot, zot inn gagn met lor enn bus stop, se ki sa bann pos ki'nn gagn nomine, petet se zot ki ti'nn kapav pran sa bann pozision. Me malerezman, gouvernman US inn swazir pou li remersie so bann dimoun ki'nn la, ki'nn travay ek li pandan eleksion. Zot kapav riye, zot kapav gognarde, me this is realite. Atraver ou, Mr Speaker, Onorab Louise inn dir ek nou, tou sa larzan i pou lepep Seselwa. Wi, mo dakor ek ou, totalman. Sa larzan pou lepep Seselwa, wi. Me selman, pa akoz li pou lepep Seselwa ki nou pou zis pran sa larzan e diverti kontan avek left, right and centre. Se nou bann manm elekte ki'nn vinn dan Lasanble ozordi pou nou met enn lizie ek enn tors lor ki manier sa bann larzan i gagn depanse. E se nou bann zabitan ki'nn vot pou nou, ki'nn met nou la ozordi, ki pe dir nou pou koz pou zot. Ler nou vwar pou dir ena 7 SS, 36 PS, 9 SA, be ler mo'nn fer enn ti kalkilasion, zis dan enn mwa, nou pe koz milion saler sa bann dimoun. Akoz nou pa pe koz bann ti saler la, sa bann dimoun ki'nn gagn met dan bann pozision. Nou pe koz, parey mo koleg Onorab Bokoun dir taler, 77 000 plus, 47 000 plus, 67 000 plus, 56 000 plus. Me nou pe koz enn kantite larzan. E mwa, bann zabitan Glacis, dan letan eleksion, ki ti maltret mwa, ki ti dir mwa tou sort kalite parol, mo demann ek mo lekor ozordi, kote zot inn antre? Kote zot inn antre la, dan sa bidze siplemanter? Semenn pase, mo gagn call avek de zabitan Glacis. Ler ti ena kanpagn, zot ti dir ek mwa koumsa, zot inn pas kot de zabitan Glacis, ler zot inn pas kot sa lakour, larm dan lizie sa bann marmay ti ape koule, larm dan lizie paran ti ape koule. Me les mo dir avek zot, semenn pase, sa mem de fami ti vinn kot mwa dan mo biro e zot ti dir ek mwa, I quote, "Onorab, mo pe sey call sa bann dimoun ki mo'nn vot pou zot, me personn pa pe reponn mwa." Mwa, koman manm elekte, mo ti dir zot koumsa, get sa, mwa mo gagn elekte pou dimoun Glacis. Mo pa vinn get ni ou kouler politik, ni kot ou sorti, ki kouler ou ete, kot mo pou kapav ed zot, mo pou ed zot. E mo'nn fer li, e mo fier ki landime, sa de dimoun ti avoy mwa enn mesaz lor mo telefonn ki ankor la, ti dir mwa, "Onorab, mersi boukou. At least ou'nn azir konsiansie, ou'nn ed nou." So, mo ti a zis kontan pou nou, ler nou fer nou deliberasion, at least nou mazinn enn tipe nou bann dimoun dan nou distrik ki'nn met nou la. Annou pa zis vinn dir ninport kiksoz ki kontredir lespri nou bann dimoun laba deor. Mr Speaker, Onorab Sopha, atraver ou, inn koz lor beach soccer. Mwa, mo ti enn zwer foutbol pandan dernie 35 an. Mo ti a kontan mo dir ek Onorab Sopha, get your facts right. Pou organiz World Cup Beach Soccer, wi, gouvernman ti merit, ti pou donn enn lokasion pou fer sa stad, me pa ti gouvernman ki ti gagn lotorizasion pou organize. Sa ti responsabilite federasion foutbol. E ler federasion foutbol pa'nn kapav delivre, e se la ki nou prezidan, ladministrasion LDS, inn mont devan e inn vinn. Ok, inn vinn tir nou dan sa problem ki nou ti ete. Nou bizin dir kiksoz, nou bizin dir dimoun kiksoz ki vre. Ok? E mo'nn gagn enn mesaz la avek bann zwer beach soccer ki dir mwa dir ek Msye Sopha sa. Mo pou lir sa mesaz ki zot inn dir mwa. Dir Msye Wavel Charles Ramkalawan, mersi boukou pou sa tournwa eksepsionel e inoubliab ki ou ladministrasion LDS inn organize. Se sa ki nou gouvernman ti fer. Nou pa ti zis koze, me nou ti inplimante. Msye Speaker, atraver ou, mo ti a kontan pou mwa dir de pti mo ankor in regards to bann proze ki ladministrasion LDS inn fer. Msye Herminie ti dir pou dir i pou pran li enn marto 14 liv e i pou kraz tou sa bann infrastriktir ki ladministrasion LDS ti'n konstrir. Me malerezman, e malerezman, semenn pase ki nou'nn war, inn ouver enn proze condominium. E sa mid-range condominium, i pa ni ti enn 24/24, me ti enn 32 unit. So, plis ki 24/24. Eski LDS pa'nn delivre mem? Zot, be, si zot pa war sa, mo pa gagn konpran ki zot war. E mo ti a kontan osi, si gouvernman LDS ti al enn tipe o profon, I mean, US. Akoz mo dir sa? I ena le fameux STC Cold Storage, ki pou ena enn lanket ki pou gagn fer lor STC Cold Storage. Be mwa, mo ti a kontan, ler sa lanket i gagn fer, normalman, ler ou fer enn konstriksion, ou ena enn konsiltan ou inzenier ki atase avek enn proze. E mwa, mo ti a kontan, e tou dimoun Sesel ti ava kontan kone lekel sa inzenier ou individi ki ti signe a sak fwa enn peyman i gagn fer, or enn bout konstriksion i fini gagn fer, ki aprouve pou dir sa konstriksion ki'nn gagn fer i bien. Mo pou kit sa la pou tou dimoun rode e ladministrasion i a vinn devan, i ava vinn dir ek nou lekel. Avan ki mo termine, Msye Speaker, ti ariv enn linsidan dan mo distrik dan letan eleksion ki enn minis azordi apwinte dan ladministrasion LDS, I mean US, ti vinn dan mo distrik 7 er diswar. A sa linstan la, li ti pe vinn fer enn meeting pou gete ki proze pou gagn fer avek mini hall North East Point. So, mo pou espere, mo pou gete, e nou pou kler enn tors, akoz sa vizit ti gagn fer sa zour, e nou bizin gete ki pou ena pou fer lor nou mini hall North East Point. Zis avan mo konklir, atraver ou, Msye Speaker, mo ti a kontan mo dir avek Msye Gill. Onorab Gill, ou'nn vini, ou'nn dir nou pou dir wi, nou prezidan, get mwa, nou prezidan, sorry, sorry, Mr Speaker. Silvouple, I retract. Manm sipoze adres the Chair, silvouple. I retract. I retract. Msye Gill, Onorab Gill, eskiz mwa, I retract, hein? Yeah, yeah. Ou ti dir pou dir nou prezidan ti vinn la dan SONA ti dir, "Mo'nn fatige." Yes, li ti dir. Be ou kone akoz li fatige? Be get yer, tou sa bann dimoun ki'nn gagn met dan enn pos, e ou ava war ou larepons akoz Msye Wavel Charles Ramkalawan ti fatige. Se akoz tou sa bann ki ti la obor li la, ti ape rent li. Se sa ki ti fatige. Mersi boukou, Msye Speaker. Mersi, Onorab Tirant. Bon, nou pou pran enn poz kafe 15 minit. Nou ava retourne 4h05. Mersi. Ti bon?